بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб тӀехьалъе шархӀ гьабурав гӀалимчи МухӀаммад Нур Жави, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьас абулаго, жинде гьаранила гьаб гьитӀинаб брошюра рос-лъадиялъул цоцаца цӀунзе кколеб хӀакъалъулъ бугеб, гьалъие шархӀ гьабейила абун. Жинцаги гьалъие шархӀ гьабунила, ай комментариябиха, гьаб гьитӀинаб букӀиналъ нилъеда дагьабги гӀатӀид бичӀчӀинаб нилъеда жинца гьабунила, БетӀергьан Аллагьасул кумекалде хьулги лъун. Гьединго ихлас, ракӀбацӀцӀалъиялде хьулги лъун, гьеб къабул гьабилин БетӀергьан Аллагьасила хьулги лъун, гьеб гӀадамазе гьелдасан пайда букӀина хьулги лъун, жинца гьеб гьабунила, жинца гьабураб гьаб шархӀги гьадиятлъун, подароклъун жиндирго эбел-инсуе кьолила жинца. Гьебги Аллагьасе хьул лъун, гьезул кӀиязулго мунагьал чурилин абун, гьезул даражаб рорхилин абун. Гьеб БетӀергьан Аллагь, гӀатӀидаб жиндир гурхӀелалъул кинавниги чиясда, кинавниги жоясда гурхӀулев Аллагь вукӀиналъ. Гьедин байбихьулаго гьас тӀехь бисмиллагьалдалъан бокьараб жо нилъеца цебеги къаси букӀундасаги бицанха, бокьараб кӀвар бугеб жо бисмиллагьалдалъун байбихьула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб, бокьараб кӀвар бугеб иш жиб бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб гьеб баракат гьечӀеб букӀунила. Гьелцинги бокьараб кӀвар бугеб иш бисмиллагьалдалъун байбихьула, хасги бисмиллагьалдалъун байбихьула буго, Аллагьасе реццги гьабула буго, аварагасда салаватги битӀула буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, асхӀабзабаздеги агьлуялдеги. Хадуб абула буго, гьаб гьитӀинаб тӀехь бугила, цӀакъ кӀвар бугеб тӀехь бугила гьаб, гьаб рос-лъадиялъ цоцазул цӀунзе кколеб хӀакъазул хӀакъалъулъ жинца хъвараб, жинцаги гьеб бикьун бугила ункъиде. Ункъо батӀаяб раздел бугила жинца гьелъул гьабун гьаб тӀахьида жанибха. ТӀоцебесеб разделалда жинца бицине бугила гьаниб росасда тӀад ругел хӀакъал чӀужуялда цере цӀунизе. КӀиабилеб разделалда бицине бугила чӀужуялда тӀад ругел хӀакъал росасда цебе цӀунизе. Лъабабилеб разделалда бицине бугила жинца гъой чӀужугӀадамалъе как рокъоб бай хирияб букӀиналъул машгидалда баялдаса, чӀужугӀадамалъеха. Ахирисеб раздел бугила жинца бицине именно гьагъаб чияр руччабахъ бихьинчи балагьиялъулги, чияр бихьинахъ руччаби ралагьиялъулги гъолъул хӀарамлъиялъулха, гьелъул хӀакъалъулъ бицине бугила ахирисеб разделалда. ТӀоцебесеб раздел буго росасда тӀад ругел хӀакъал чӀужуялда цере цӀунизе. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абула бугила Сурату Нисаалда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «وعاشروهن بالمعروف». Нужеца гӀурми гьабейила, яшав гьабейила гьел нужер руччабигун цадахъ магӀруфалда, шаргӀалъ беццулеб къагӀидалда. Справедливость, гӀадиллъи цӀунун сундулъ, сардал рикьиялъулъ, цо чанго чӀужу ятани, гьебго нафакъа кьеялъулъ, гъол хьихьиялъулъ, справедливость цӀунун, гьединго гьездехун берцинаб калам гьабиялъулъ. Сурату Бакъаралда Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف». Нужеда тӀадги, ай, росазда тӀадги руго тӀадал хӀакъал, гьел жидерго руччабадехун цӀунизе кколеб, гьел руччабада тӀад ругел гӀадилан тӀадал хӀакъал росадехун цӀунизе кколеб. КӀиядаго руго цоцаде цӀунизе кколеб гьал хӀакъал нилъеца рицаралха, берцинан цоцаде яшав гьаби, цоцазе зарал гьабунго тӀергуре цогидалгиха. Хадубги Аллагьас абулаго, «وللرجال عليهن درجة», амма гьел хӀакъал цӀуниялъулъ гьел бихьиназе хиралъи буго гьел руччабада тӀад, сундул рахъалъан хиралъи, гьел бихьинаца, росаца магьариялъе жоги кьун батани чӀужуялъе, чӀужу хьихьулаги ятани, гъой чӀужуялда тӀадаб букӀин росасе мутӀигӀлъизе. Наоборот, цинги росасда тӀадаб гьечӀо чӀужуялъе мутӀигӀлъизеха. Гьеб рахъалъан Аллагьас бихьиназе тӀокӀлъиги гьабун бугилаха тӀад. Гьал шартӀал тӀуралал руго, гьамехаца чӀужу росасухъ мутӀигӀлъизе ккей. Аварагас бицунаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъоб хӀажатул вадагӀ, ахирисеб къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀеж, ахирисеб аварагас гьабураб хӀеж, хӀажжул акбарги букӀана хов, кӀудияб хӀежила абулеб, ГӀарафа къо, рузман къоялде ккараб. Гьениб аварагас гьабураб насихӀат буго, гӀемерал насихӀатал руго гьенир гьарурал, Гьелдаса насихӀат буго руччабазул хӀакъалъулъ, нилъее аварагас гьабун тараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьединго Аллагьас реццги гьабун, байбихьулебго аварагас, нуж кантӀейила, я къавм, жинца нужее гьанже бицине бугеб жо къабул гьабиялде нуж кантӀейила. Нужеца жиндир васият къабул гьабейила гьел руччабазул хӀакъалъулъ. Гьеб васияталда нахъе нуж рилълъайила, гьел руччабадехун нуж хӀеренги рукӀайила, гьелго нужеца гьеб гӀурмиги яшавги цадахъ берцин гьабейила. ХӀакълъунго гьел руччабадехун берцин рукӀайила абун васият гьаби кутакалда кӀвар бугеб васият бугила, гьел загӀипал рукӀиналъ, гьел руччаби хӀажатал ругел рукӀиналъ, гьезул амраби тӀубазе чиясе, бихьинчиясеха. Нужеца гьеб кинабго къабул гьабейила, ай гьездехун нуж лъикӀ рукӀиналдалъун. Гьел хадубги аварагас абулаго, хӀакълъунго гьел руччаби руго нужеда аскӀор гьагъал пленалъ ккурал пленникал гӀадилан. Уже росасе ун хадусан, пленалъ ккурал пленник, нилъеда лъалаха дове-гъове ине бегьуларо ккун вукӀунав, гьагъадилан рукӀуна гьел руччабиги нужеда аскӀор пленалъ ккурал чагӀи гӀадилан. Цоги риваяталда абулаго аварагас гьеб бугила цо хӀалтӀизабизе нилъеца босулеб бокьараб жо букӀунарищха, гьагъадилан рукӀила нилъеца гъозул руччабазул вализабахъа росарал Аллагьасул аманаталда. Аллагьасул цӀуниялда, Аллагьас нилъеде аманат гьарун ругелха. Нужееги, нужерги кверщел гьечӀила гьел руччабада тӀад, гьедилан лъикӀлъи гьездехун гьабизе гурони. Кверщел гьечӀо нужер, гьанчи исключение бицунеб аварагас, гьел нужее мутӀигӀлъичӀеб мехацани хутӀун, гьел нужехъ гӀенеккула гьечӀеб мехацани хутӀун. Явнаго загьир гьабун, гьей гӀенеккула гьечӀеб мехаца хутӀун. Гьедилан гьеб нушузил абухъалде, росасе мутӀигӀлъунгутӀи. Гьезие нушуз росасе мутӀигӀлъунгутӀи загьир гьабуни, мутӀигӀлъулаги росасе гьел гьечӀони, бицунебго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъол нушузалдаса, мутӀигӀлъунгутӀиялдаса мутӀигӀлъиялде кин рачӀиналев къагӀидаха. Нужеца гьелгун, нужерго руччабигун регел батӀа гьабе. АскӀор нуж гьезда регуге, гьел нужеца те, гьезда аскӀор кьижи. Гьанже гьаб кигӀан мехацайила абуни, гьаб регел батӀа гьабиялъе гӀурхъи гьечӀилаха, гьадин определённо цӀараб заман. Щайгурелъул гьеб гьабулаго бугила аварагас нилъеде малъун, гъой чӀужугӀадан лъикӀлъизе, гъой мутӀигӀлъиялде ячӀине. Гьагъа гъой мутӀигӀлъиялде ячӀинегӀан батӀа гьабилила регелха. Гъой мисалалъе лъикӀлъула гьечӀони, гьагъаб регел батӀа гьаби чанго соналъцин хутӀизе рес бугила. Ай гъолъие гьедин определённо чӀезаб къадар гьечӀилаха. Гьей чӀужуцинги мутӀигӀлъиялде ячӀани, гьелдаса гьеб мехаца регел гьей чӀужуялдаса нилъеца батӀа гьабизе бегьуларила. Гьедилан регел батӀа гьабиялдалъунги гьей чӀужугӀадан мутӀигӀлъула гьечӀони росасе, гьеб мехаца гьелда хадуб этап нужеца гьелда кьабе ругъун лъелареб къагӀидалъ, ай, ракьа беккилареб, ругъун лъелареб къагӀидалъ нужеца кьабе гьурмадаги гуребха, гьурмалъги гуреб. Именно гъоб регел батӀа гьабиялдалъун гьел мутӀигӀлъула гьечӀони. Гьел нужее мутӀигӀлъани, регел мисалалъе батӀа гьабиялдалъун нужеца гьеб мехаца тӀалаб гьабуге, абулебго аварагас, гьезда кьабизе. Гьеб мутӀигӀлъиялде ячӀаниха. Гьеб мутӀигӀлъунгутӀи гьелъухъан ккун букӀараб, мунагь гьечӀищха гъоб? Нужеца гьебги гьабе, гьей мутӀигӀлъун хадусан букӀинчӀеб гӀадилан, гьеб нужеда кӀоча. Ай, нужеца гьеб гъолда бадиб чӀваге. فإن التائب من الذنب كمن لا ذنب له, хӀакълъунго мунагьалдаса тавбу гьабурав чи мунагь гьабичӀесда релълъун вукӀуна. Гьедин гъобги мукӀурлъун, гъоб мутӀигӀлъунгутӀиялдаса ячӀун хадусан, нужеца цинги гьеб букӀинчӀеблъун те, гьезде ракӀалдеги щвезе гьабуге гьеб. Нуж кантӀе, абулаго хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужерги буго, нужер руччабада цебе нужеца цӀунзе кколел хӀакъал, гьединго руччабада тӀад цереги руго нужеда цере цӀунзе кколел хӀакъал. Руччабазул нужеда цере цӀунзе кколел хӀакъалдаса буго тӀоцебесеб хияналъи, чӀужугӀаданалъ гьабунгутӀи росасе. Росасе вокьуларев чи, росасул изну гьечӀогун росасул рокъове чӀужуялъ виччангутӀи. Гьединго нуж кантӀе, гьезда цере нужеца цӀунизе кколел хӀакъалги руго, нуж гьездехун лъикӀ рукӀин, шаргӀалъ реццулеб къагӀидалъ рукӀин, нужеца гьезие ретӀизе жо кьей, кваназе жо кьей, абулаго аварагас. Цоги хӀадисалда абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, чӀужуялда цебе росас цӀунизе кколел хӀакъалдаса бугила тӀагӀам кьей, и тӀагӀамалде хӀажалъараб мехалъ ретӀизе жо кьей гьелъие, гьурмалъ кьабунгутӀи, къабихӀал рагӀаби чӀужуялдехун абунгутӀи. Ай гъолда рагӀинаб бугутӀи, гъолъие бокьуларел рагӀабиха, гъолда рагӀинаб бугутӀи. Гъол регел батӀа гьабунгутӀи, вообще гъой чӀужуялдаса ватӀалъун чӀунгутӀи, цохӀо раглилъ хутӀизан, раглилъ гъоле гъой мутӀигӀлъул гъой гьечӀеб мехацаха, раглилъ регел батӀа гьабила мутӀигӀлъул гьечӀеб мехаца. Амма вообще кӀалъачӀогун чӀей, гьеб жо хӀарамаб жо бугила. Регел батӀа гьабуни гъобагиха, кӀалъачӀогун чӀогейила. КӀалъачӀогун чӀей хӀарамаб бугила цо гӀузру бугеб мехацани хутӀун. Цогиги цо шаргӀатдаса рахъарал жо гьарула ругони, цоги нилъее хӀадисалда аварагас абураб, лъабго къоялъ, мисалалъе, гъобго гъоб хӀарамаб жо теялъул нияталда, мисалалъе, кӀалъачӀогун чӀела, амма гъобги лъабго къос тӀаде кӀалъачӀогун чӀезеги бегьулароха. Гьедин абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадубги аварагас абулаго, щив чи вугониги, гъоб бихьинчияс, гъой чӀужугӀаданалда цебе, жиндирго чӀужуялда цебе хӀакъал инзе ккеялъул хӀакъалъ бицунебго аварагас. Щив чи вугониги, жинца чӀужугӀадан ячарай, жиндегоха ячарай, гъоб магьари дагь кье гъолъие, гӀемер кье, амма гъой ячунеб мехаца рекӀелъ чиясулги гьечӀеб гъолъул хӀакъал тӀуразе, ячунеб мехацаха букӀинчӀеб, гьев чи вукӀила гьелъие хиянатлъи гьабурав чи. Хадув гьедилан гьев хвани, гьел хӀакъал гъой чӀужуялъулги тӀурачӀогун, БетӀергьан Аллагьгун гьев дандчӀвалила, «ва гьува занин» ил абулаго аварагас, зина гьабурав чилъун, ай, гъодинаб мунагь ккарав чилъунха, зиналъул гьанасеб мунагь ккарав чилъунха. Хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулаго, иманалъул рахъалъ муъминзабазул бищун камилав вугила, бищун тӀабигӀат берцинав. ТӀабигӀат берцинав, реццарал лъикӀалщинал пишаби гьариялдалъун, къабихӀащинаб жо теялдалъунги, гьединго жив тамахав, хӀерен вукӀунев, жинца лъикӀлъи гьабулев жиндирго агьлуялъе, агьлу жиндирго руччаби, лъимал, гӀагарлъиха. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нужер бищун лъикӀав вугила, нужер лъикӀав жиндирго агьлуялъе, гьебго руччабазе, лъималазе, гӀагарлъиялъе, живги вугила нужедаса лъикӀав жиндир агьлуялъе. Ай, лъикӀлъиха, гьаб жоялда бицунебго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. ГӀадамазда цеве мун кин вугониги, кигӀан мун лъикӀилав дуца вихьизавула вугониги, гӀадамазда цеве, рокъов дурго агьлу-хъизаналъе, лъималазе, гӀагарлъиялъе мун лъикӀав гьечӀони, мун лъикӀав чи гурилаха. Гьеб буго аварагасул магӀна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб. Цоги риваяталда абулаго, нужер бищун лъикӀав вуго, именно подчеркнуто абуго аварагас, руччабазе лъикӀав, нужерго руччабазе. Живги вуго нужедаса лъикӀав жиндир руччабазе. Гьадубги, ва цо чӀужу дагьей цо квешай ккани, росасе цо зарал гьабулей ккани, гъолъул зарал баччиялъул, сабру гьабиялъул бугеб даражаялъул бицунебго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щив чи вуго йикӀила жинца гъоб квешаб характер, тӀабигӀат жиндирго чӀужуялъул гъолде жинца сабру гьабурав, БетӀергьан Аллагьас гьесие кьелила кири Аюб аварагасе. Гьагъал Аюб аварагасе тӀаде рачӀараб балагьахъ сабру гьабиялъухъ Аюб аварагасе кьураб гӀадаб. БетӀергьан Аллагьас Аюб аварагасул хӀал бихьаха ункъо жоялдалъун. ТӀоцебесеб боцӀи кинабго чуриялдалъун, кӀиабилеб лъимал хвезариялдалъун, лъабабилеб жиндирго черхалде тӀаде унти бачӀиналдалъун. Ункъабилеб кинабниги халкъалъ рехун теялдалъун цохӀо чӀужуялъ хутӀизегӀан. Гьав Аюб авараг вукӀана кутакалда бечедав чи, батӀа-батӀал жиндир гӀемераб боцӀи-мал бугев чи, цинги варанаби, цинги чӀегӀер-хӀайван, гьал гӀиял, пилал, хӀамул, цоги жо малъичӀун гьаб гьакада ралел чӀахӀиял оцал рукӀанила Аюб аварагасул 500. Гьаб щибаб оцада нахъа цо-цо лагъги вукӀана, 500 лагъгиха, ва лагъги жиндир лъималги, руччабиги, боцӀи-малги бугеб. Гъоб рахъалъанги лагъасул къимат борхулелъул, гьагъадинал рукӀана гъозда хадурха. Цинги лъабго чиги вукӀана, лъабго къокъаги букӀанила гьазул гьасда иман лъуралха. Гъолги рукӀана какад пожилой гӀадамал гьасда иман лъурал. Гъоб илбис, гьебмехалъ нилъеца гъоб къаси букӀун дарсидаги бицанха, гъоб цебе доре зобалалде рахуна, бахине гьукъун букӀинчӀо илбисалъе. Добе бахуна гьаб зобалалде, доба цинги бугеб мехалъ рагӀанила гьалда малаикзабаца Аюб веццула. Гьадилан лъикӀав лагъ вукӀила Аюбилаги анха. ХӀасад гьабунила илбисалъ, БетӀергьан Аллагьасде абунила, жив валагьанила дуре лагъ Аюбихъ, жинде ватанила дуе шукру гьабулевлъунха, рецц гьабулевлъун, амма дуца гьесде цо балагь тӀаде биччан, гьесул хӀал бихьани, гьеб шукруялдаса нахъ вуссине вугила, дуе шукру гьабизе гьечӀила. БетӀергьан Аллагьас абула, мун айила, жинца дуе кверщел кьолила гьесул боцӀи-малалда тӀад. Анила илбис, бакӀаранила кинавниги женалги, щветӀабиги, кьунила гъозие цинги приказха, гъосул кинабниги боцӀи-мал гьалаг гьабейила абун. Инеги ун, гъол кинабниги боцӀи-малги, гъозда тӀад рукӀарал лагъзалги киналго рухӀанила. Кинабги боцӀиналха. Жибго цинги иблис вачӀун Айюб аварагасухъе гьадинаб жо ккун бугила, гъовги ватула, как гьарула уста иблисалдаха Айюб авараг. Гьадилан цӀаялъ дур кинабниги, дур гьаб боцӀи-мал бухӀанилаха ил абула, гьаб хӀайваналха, лагъзалгун цадахъ. Айюб аварагас абула, Аллагьасе рецц бугила, Аллагьас кьунги букӀанила, Аллагьас нахъеги босанила. Цинги хадубги гъодиланги гъобги гъолъги гъов хисичӀеб мехаца, гъодиланго Аллагьасде, Аллагьас кверщел кьола авараг, гьав иблисалъе гъосул гъоб кинабниги ракьада тӀад, гъоб хьараб ракьада тӀад гъобги гьалаг гьабула. Гъодиланго иблис вачӀун гьединго Аллагьасде рецц гьабула, Аллагь кьурав вуго, Аллагьас нахъеги босана. Хадуб лъималада тӀад кверщел кьола Аллагьас. Гъосул гъоб лъимал, гъоб хъалалда жаниб гьемаца кӀобокӀизе кӀобокӀун тӀаде хъалаги щукӀинабун кинабниги лъимал хола. Гъосулха рачӀиначӀо иблисалъ бицун гъозе, гъозул букӀараб сипаталцин бицуна иблисалъ Айюб аварагасеха, къватӀире бакьалги ран, чӀинтӀун гьагъадилан ругоанила дур лъимал гьанха. Гьаб бакӀалъгицинги дагьаб цо ракӀ къварилъула Айюб аварагасулцинги, эсалде вачӀун, астагъфируллагь абула Айюб аварагас. Гъобаги къуркьизазе кӀоларо. Хадуб уже шайтӀаналъ кверщел кьола черхалда тӀад Айюб аварагасул. Айюб аварагасе магӀазукъа хъан пула хӀухьел, черхалда тӀад кверщел кьола Аллагьас цохӀо мацӀалдаги гӀакълуялдаги ракӀалдаги хутӀизегӀан. Гъоб иблисалъ пула гъосул магӀазухъе хӀухьел, гьагъаб бакӀалда цӀа рекӀине башвана гъосул къаркъалалда. Ва букаразе башвана, хасанила гъосул, хасанила гьаб гьантӀаса гъинидухъа. Ва квераца уже хасун хӀалхьечӀогун, босун хъарщиялъгун, хъачӀабщинаб жоялъгун хасун, гьагъадинан гъоб тӀаса уже гъоб гъенезе башван гъосул гъошибха, гъоб махӀ бахъине гъенезе башван гъосул къаркъала. Гьебмехалъ гъоб жиндирго росуялъул агьлуялъги къватӀиве гъунила. Гъове мусоркиде рехун танила, жидергоха мусоркиде нахъе лъун кӀаро киналго гьесдаса ратӀалъанила цохӀо гьасул чӀужу, РахӀматил абураб чӀужу гьай хутӀизегӀанха. Гьаб кинабго жоялде сабру гьабиялъ, гъолдеги расги гьабичӀо, гъоз расги цо гӀаги нухалъ Аллагьасде гьарун букӀара цо нухалъ гьаб Аллагь тӀаса босизе, Аллагьас босулеб букӀара, Аллагьасде гъос зигара гьабичӀо. Гьаб уже гъоб ракӀалде тӀаде, гьаб гъошиб щвезе башвараб мехаца, гьаб къаркъалалъул унтиха гьебмехаца зигара гьабуна Айюб аварагас, мун рехсезе букӀараб жиндир ракӀалде гъоб тӀаде щведаха, именно гьагъалъха, мун рехсезе букӀараб жиндир ракӀила абида, гъоб сабру гьабида кинабго жо Аллагьас нахъ буссинабулин гъоси. Гьанже хӀисаб гьабе, гьадинаб кири бугила квешаб тӀабигӀат чӀужугӀадамалъул гъодехун сабру гьабурав чиясеха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.